Sanibonani na Zero Inkinga and I'm back. Lalela. Thank you so much to everyone who supported me during this tough time ngisakwi exile. Ey, bebesho ukungixosha bengafuni kuphinde kube khona umuntu okuthiwa uZero Inkinga. I almost lost i-page. Liyabuya i-page, kwavela kwahamba onke ama-video. Why? Iy'nkinga zami ziqale ngokuthi nje ngikhulume ngale genge yami yama-ring. But I'm back. Thank you so much to everyone ubengisendela ama-DM asking ukuthi ngi-right yini. Thank you so much to everyone ungi-emailile asking ukuthi ngi-safe yini. And especially thank you to those abangifonelile and those abangifakele something something ukuthi nje ngibe right. Kuningi kwenzekile. Yazi ngazi ngasuka ekhaya ngaya emakhaya. Yazi ngasuka la ngihlala khona ngahamba ngaya emakhaya ngenxa yokuthi ngibalekela uphuthu. And if wena ubu-doubta the kind of content engireleasayo, if you had doubts on the information that I had, I hope manje you finally understand ukuthi i-research yami bengiyenza thoroughly to make sure ukuthi I give you the truth. Not lento oyibonaka kwi-media, the real truth le ufihlelwa yona. I'm back manje. And to igenge yami yamaringi, don't worry, ngisazoqhubeka la ngigcine khona because nina kumele abantu bazi ngani. Yes. And mangisuka kunina ngiya kwi-Church of Scientology ngoba nayo abantu abayazi, kumele bayazi. I'm back. And kuningi that I missed out on. Kusamele nje ngichaze indaba yalo bhuti lo ekuthiwa uvele wandiza. Yes. Sike sikhulume le ndaba ukuthi hayibo, wazwa sindaba umbhede wakhe waphathwa abantu abaningi kanjena. Ayingeke, ayingeke. Nomfazi nje wangatshengisa ukuthi uluze uhusband. Hayi ngeke, ngeke, kumele sikhulume le ndaba. Kumele sikhulume ngale ndaba yalo bhuti lo ophucwe ama-Lamborghini. Kwaze wathathwa ngisho ilo imoto encane, i-Range Rover yasiphonono. Hayi ngeke, kumele sikhulume le ndaba. We have to find a way to link yonke lento le to our Lord and Savior uPresident Ramaphosa because everything ilinka iza kuyena. Why? Kumele silandele imali to find out the truth. Imali ayiwaqamba amanga. And if we follow the money, sizolazi iqiniso. There's a lot I have to say. I'm just grateful ukuthi I'm back. I almost lost ngisho i-page lami, bebesho ukuthi nje balisuse kwalona. Labuya i-page, kwahamba ama-video. Thank you so much to laba abangisupportayo enough ukuthi bavule ama fan page, baphusha ama videos ami because cishe ahamba wonke. And then lelo qiniso, every single truth I have ever spoken ibizonyamalala. Just like me.